this pod, Darul Hikam Integrated School Primary Podcast, and it will be our first episode. Yay! Okay, my dear students, parents, teachers, and all of the audiences, it will be our first episode of this pod, Darul Hikam Integrated School Primary Podcast. Yeah, so inshallah, we are going to make this podcast and post it weekly. And at the podcast, we are going to invite a lot of people. Yeah, so later we can invite teachers, students, parents, alumni, and also other guest stars that can give us some inspiration. Yeah. Okay, and on this occasion, I am Mr. Bayu, your host at the first episode. I am not alone here because we have invited one of the teachers who is very popular at our school. Yeah, I will give you a clue. Yeah, so he spends most of his time at our school for being primary one past teacher. Yeah, so is there anyone who can guess who will be our today's guest star? Okay, so everyone, let us welcome Mr. Nizar Akbari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, how are you, Mr. Nizar? Alhamdulillah. Welcome to our podcast. Yes, thank you. Okay, so Mr. Nizar, let me know what is your opinion about this podcast? Oh, my opinion about this podcast is very good because later we can invite a lot of people to share everything here. Good job. Okay, thank you so much. Yeah, so later I will give some questions to Mr. Nizar. Yeah, and of course I believe that a lot of you now knows about Mr. Nizar. Okay, students, for this podcast, let me remind you that I am not only going to talk with Mr. Nizar, but later we will have another activities. Yeah. So later, Mr. Nizar, we will have a quiz. Yeah. For this episode, there will be a question of math. Yeah. Math. That will be delivered by our math teacher, Mr. Agus. Yeah, Mr. Yeah. So later, students, you can try to participate at the quiz by watching our podcast and later answer the question. Yeah, answer the question through the live chat. Yeah, over there. Later, you can write your answer there. Yeah. Besides that, there will be also another section which is called the HIS Primary Students Talent. Wow. Yeah. On this occasion, later you will see two of our students who will show their talent, which is cooking. Yeah, there will be Sharika, a primary 4 student, and also Audi. Yeah, who will show their talent at cooking. Okay, Mr. Nizar. Yeah, once again, I would like to welcome you at this podcast, and students, and also parents and teachers, all of the audiences, inshallah this podcast, we have implemented this podcast through the health protocol, yeah? Yeah, of course. Yeah. Wearing mask. We have wear the mask and also wash our hands before entering the studio. And everything should be clean, right? Yeah, do our physical distancing. How many meters? I have checked it is more than 1 meter. Okay. Yeah, and by wearing mask, hopefully it is enough. So don't forget, students, for keep doing the 5M, ya. Menggunakan masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menghindari kerumunan, ya, dan mengurangi mobilitas. Ya, artinya kita harus lebih banyak menghabiskan waktu di rumah saja. Ya, ditemani oleh Mr. Bayu dan Mr. Ridwan. Mr. Nizar kali ini
Mr. Rizal. Ya, sepertinya saya kangen sama Mr. Ridwan. Iya. Halo, Mr. Ridwan belum datang ya? Oke, so Mr. Nizar ini adalah salah satu guru yang paling senior ya. Oke, jadi primary ini didirikan tahun 2007 ya Mr. Nizar ya? 2007. Oke, usianya sekitar kurang lebih 15 tahun. Dan Mr. Nizar sudah berapa lama mengajar di primary? Kurang lebih 11 tahun. Ya, sebetulnya di sini itu tidak ada senior sama junior, kita semua sama, Sir. Karena saya juga bisa belajar dari junior saya. Oke. Gitulah dan seterusnya. Ya, oke. Saya tetap harus hormat ya dengan Mr. Nizar. 11 tahun ya kurang Ya, lebih Mr. 11 Nizar tahun. ini, dan salah satu hal yang paling dikenang mungkin oleh banyak siswa itu karena Mr. Nizar menghabiskan sebagian besar waktunya menjadi wali kelas Primary one ya. Oke, Mr. Nizar masih ingat siapa saja siswa Mr. Nizar ketika pertama kali mengajar di primary? Ya, pertama kali waktu saya mengajar di primary itu tepatnya saya menjadi wali asuh kelas 2. Oh, kelas 2 dulu ya? Kelas 2 dulu. Jadi waktu itu saya menjadi wali asuh kelas 2. Siswa-siswanya itu ada Edriani, Tata, Abdillah dan kawan-kawan. Oke, Seperti kita itu. say hi dulu Edriani, Tata. Ya, mungkin lagi nonton sekarang. Mudah-mudahan sudah Mudah-mudahan. ada semua ya. Iya, Jadi mudah-mudahan. melalui podcast ini kita bisa bersilaturahmi juga ya. Oke, kemudian setelah menjadi wali asuh kelas 2, sebagian besar waktu Mr. Nizar di sini kan menjadi wali kelas Iya, primary kelas one ya. primary one. Yang saya ingat apa saja Mr. Nizar pengalaman yang paling berkesan selama menjadi wali kelas primary one? Wow, Masya Allah, pengalamannya sangat luar biasa sekali, Sir. Karena waktu itu saya melihat ada anak kecil di kelas 1 menangis, ketawa, ada yang lari-lari, ada yang loncat-loncat. Wow, sangat ekspresif dan sangat berkesan bagi saya. Lalu saya juga berpikir, loh, dulu juga saya tidak jauh seperti itu. Waktu saya kecil, waktu saya kelas 1 di SD, bahkan lari-lari, loncat-loncat, ya, dan macam-macam seperti itu. Sehingga mereka itu merupakan cerminan buat saya. Saya jadi teringat sebuah hadis, Al-mu'minu mar'atul mu'min. Mukmin yang satu lagi merupakan cerminan dari mukmin-mukmin yang lainnya. Mereka itu cerminan-cerminan saya. Ketika saya melihat mereka ceria, wah, saya juga ceria. Tapi sebaliknya, ketika saya melihat mereka bad mood, marah-marah dan lain-lain, bisa jadi saya juga seperti itu. Makanya kita sebagai seorang guru harus selalu berpositif melihat anak-anak dan lain-lain. Itu mungkin sih yang menjadi pelajaran buat saya ketika saya berada di kelas 1 terus. Oke, ya, tepuk tangannya dulu dong untuk Mr. Nizar ya. Walaupun karena kita menjauh kerumunan ya di studio ini hanya ada sekitar berapa orang? Sekitar ya, memang 4 orang. 4 orang ya di studio ini. Jadi itu dilakukan karena sekali lagi kita melaksanakan 5M tadi ya, Mr. Nizar. Oke, Mr. Nizar, tidak terasa ya kita melaksanakan home learning itu sudah lebih dari 1 tahun ya. Saya masih ingat pertama kali anak-anak kita, students, remember that the first time you did your home learning activity, it was March 16, 2020, 16 Maret 2020. Nah, sekarang sudah 2021 ya, di bulan Maret, sudah lebih dari 1 tahun Mr. Nizar kita melaksanakan kegiatan home learning dan menahan rindu kita bertemu dengan anak-anak secara langsung. Menurut Mr. Nizar nih, apa kesan-kesannya selama 1 tahun kita melaksanakan kegiatan home learning, juga terutama pesan ya kepada anak-anak kita agar tetap bisa menjaga motivasi belajarnya? Ya, oke, kesan-kesannya ya, Sir. Dulu itu kan kita bertatap muka. Nah, sekarang tidak bertatap muka. Wah, rasanya sedih. Saya pengen ketemu sama anak-anak, kangen sama anak-anak. Ya, bisa bercanda-canda dan lain-lain. Sekarang kita terpisah lah karena pandemi ini. Saya di rumah, anak-anak di rumah dan lain-lain. Tapi alhamdulillahnya luar biasa. Saya apresiasi sekali. Karena memang saya guru
Mr. Bayu juga guru, masih bisa melaksanakan tugas kita. Kita masih bisa mengajar secara normal, walaupun secara virtual. Dari jam 7.15 sampai jam 12, luar biasa. Kita tetap melakukan tugas kita dengan baik. Dan anak-anak juga masih bisa belajar. Coba kalau kita melihat di luar sana, masih banyak anak-anak yang memang kurang beruntung, terhambat karena pandemi, kekurangan fasilitas dan lain-lain, sehingga mereka tidak melakukan proses pembelajaran. Mereka tidak punya guru, mereka tidak punya fasilitas untuk menunjang pembelajaran. Maka dari itu, saya ingin memberikan pesan, khususnya kepada anak-anak primary di Darul Hikam. Tolong, ini sebuah keberkahan buat kita, sebuah kebaikan yang kita dapatkan dari Allah, karena kita masih bisa melaksanakan pembelajaran. Ini nikmat yang sangat luar biasa. Mari kita belajar dengan sungguh-sungguh. Bila perlu, nyalakan terus kameranya. Bukan bila perlu ya, memang itu harus. Nyalakan terus kameranya. Jangan dimatikan. Simak dan dengarkan guru ketika mengajar. Itu saja mungkin yang mungkin bisa saya sampaikan, yang pesan-pesannya. Oke, terima kasih Mr. Rizal. Sama, saya juga awal home learning mengira, aduh, anak-anak takut bosan, Betul. ya. Takut misal setelah 1-2 bulan berjalan yang tidak hadir banyak. Ya. Tapi alhamdulillah ya, Alhamdulillah. selama kurang lebih dari 1 tahun kita melaksanakan home learning, anak-anak kita tetap semangat. Ya. Salah satunya bisa kita simak dengan kehadiran mereka, ya. Kita beri tepuk tangan dulu dong untuk seluruh siswa primary, ya. Kita termasuk orang beruntung, Sir. Kita masih bisa melaksanakan pembelajaran. Ya, dan bukan cuma teachers ya yang berjuang, kalian juga ikut berjuang, ya. Ikut Kita berjuang agar tetap bisa melaksanakan kegiatan pembelajaran dan kegiatan positif lainnya yang tentunya sekarang lebih terbatas, ya. Alright students, as I have mentioned you before that we are here not only going to talk, not only having a conversation, but there will be another section. So after this, Mr. Rizal, Mr. Agung will replace us, and he is going to give you a math quiz. Math quiz. So everyone, especially primary students, you can participate at the quiz by watching our podcast, and then later you have to see at Mr. Agung's question. You have to hear Mr. Agung's question carefully and try to answer it through the live chat. Live chat over there. You can type your answer there, and don't forget everyone for answering your questions, and also write your name and your class. Ya, kita ikutan. Janganlah kayaknya tidak, biar anak-anak saja. So if you are writing your name and also your class, so later we will know who will be the first to answer the question correctly. Alright, for Mr. Agung, the time is yours. Pause dulu dong. Okay, thanks Mr. Bayu. Hello students, welcome to the HIS Pod Quiz. And now I will give you one question about math, and for those who can answer it correctly will be announced after this section. Okay, so what is the question? This one. Can you see this picture? The question is, how many squares are together? Okay, do you understand about the question? One more time. How many squares are together? Okay, be focused because this question is so tricky. Okay, so don't forget to write on the chat here, and for the winner will be announced after this section. Okay, back to Mr. Bayu. Okay, thank you Mr. Agung for the question. And students, I would like to remind you that you can participate at the quiz by telling us your answer. You can tell us the answer by typing it at the live chat above there. And also don't forget to write your name and also your class, because
we know that some of you may use your parents' account, so we need to know your name and also your class to make us notice that it is you who answers it correctly and also faster. Yeah, that's from Mr. Agung. Yeah, so Mr. Agung is our lovely math teacher with Miss Harni, Miss Anita, Miss Yuna, Mr. Cory, yeah, who have guided our students for making a lot of achievements in math, yeah, Mr. Nizar. So Alhamdulillah, our students is having great achievements in math, yeah. They have participated at a math competition in national and also international level. Bahkan Mr. Agung itu sampai pernah mendampingi siswa berkompetisi math di Vietnam, ya. Ada juga beberapa siswa yang ikut serta untuk kompetisi math itu di Australia, Mr. Rizal, di negeri kanguru. Dan juga ada yang pernah ikut lomba math di Korea Selatan. Waktu itu didampingi oleh Miss Anita, ya. Luar biasa. Okay, so once again, you have participated at the quiz. Don't forget to write your answer up there, yeah. Okay, Mr. Nizar. So as you have mentioned before, that you have spent most of your time being the class teacher of primary 1 and also teaching Al-Quran, ya, Mr. Nizar. So I have a question for you, Mr. Nizar. In your opinion, so what should our students do so they can memorize the Quran really well and also keep their memorizing, ya? Jadi bagaimana agar siswa kita itu bisa menghafal Al-Quran dengan baik, tapi tidak sebatas hafal, juga menjaga hafalannya yang sebetulnya lebih sulit, ya, dibandingkan dengan menghafal itu sendiri. Oke, mangga bisa Nizar. Oke, terima kasih Mr. Bayu. Pertama-tama anak-anak itu harus mengetahui Al-Quran itu memberikan banyak benefit atau memberikan banyak manfaat buat kehidupan kita. Kita tahu Al-Quran itu merupakan guidance atau petunjuk hidup kita, petunjuk dalam melakukan segala aktivitas. Kita makan, minum, belajar, berbaur dan lain-lain, semuanya sudah diatur dalam Al-Quran. Kemudian Allah juga memberikan sebuah special place bagi teman-teman semua atau anak-anak primary di sini khususnya yang mampu menjadi penghafal Al-Quran. Diberikan tempat spesial menjadi sebuah atau menjadi keluarganya Allah. Innalillahi ahlina minan nas. Para sahabat bertanya, siapa keluarganya Allah itu? Manhum ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, ahlul Quran. Keluarga Allah itu yaitu adalah ahlul Quran. Mungkin pertanyaannya, siapa ahlul Quran itu? Ahlul Quran itu yaitu adalah khairukum man ta'alamal Quran wa 'allamahu. Orang yang mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya. Kalau sudah mengetahui keutamaan penghafal Al-Quran, yang pertama Al-Quran itu menjadi sebuah kebutuhan buat kita, petunjuk dan lain-lain. Kemudian yang kedua, Al-Quran itu menjadi sebuah wasilah bagi kita atau cara bagi kita untuk menjadi keluarganya Allah. Insya Allah rasa cinta kita, rasa semangat kita lah untuk menghafal Al-Quran, mempelajari dan mengamalkannya akan tumbuh. Ketika sudah tumbuh, ketika sudah cinta, ujung-ujungnya ke sana, ya, cinta terhadap Al-Quran, maka semangat untuk menghafal Al-Quran, semangat untuk menjaga hafalan Al-Quran, semangat untuk mengamalkan Al-Quran itu akan tumbuh. Intinya menanamkan kecintaan Al-Quran terhadap anak-anak. Seperti itu. Oke, terima kasih Mr. Nizar. Oke, selain itu Mr. Nizar, sebagaimana kita ketahui, ya, yang tadi kita bicarakan bahwa kita dan juga anak-anak sudah kurang lebih dari 1 tahun, ya, belajar secara daring atau secara online. Dan tentunya tantangannya jauh lebih berat, ya, khususnya dalam
pembelajaran Al-Quran. Saya ingat ya, biasanya ketika pembelajaran Al-Quran dilaksanakan di sekolah, anak-anak bisa secara bersama-sama ya dengan teman-temannya menghafal di musola bareng-bareng ya, bisa padahal sampai di lobi ya, hafalan bersama-sama murojaah menghafal dengan secara menyenangkan ya bersama teman-temannya atau di dalam kelas. Nah sekarang anak-anak itu harus belajar mempelajari menghafal Al-Quran di rumah misalnya selama lebih dari 1 tahun. Nah, bagaimana caranya misalnya supaya ketika mereka melaksanakan kegiatan itu di rumah, tapi semangatnya tetap sama ya dalam melakukan hafalan Quran. Bagaimana itu caranya misalnya? Nah, alhamdulillah untuk anak-anak mereka merasa terpancing dan merasa tertantang dengan adanya munakosah. Ujian hafalan juz 30, juz 29, 28 dan seterusnya. Mereka termotivasi dengan itu sehingga mereka berlomba-lomba menyetorkan hafalan dan memurojaah di rumah. Kemudian di samping itu juga tetap yang paling utama dan yang paling harus ditekankan oleh kita sebagai seorang guru, menanamkan kecintaan terhadap Al-Quran. Itu tidak ada lagi. Karena pada dasarnya kalau kita sudah cinta, kalau kita sudah tahu bahwa Al-Quran itu akan memberikan manfaat bagi kita sendiri, keluarga kita bahkan ya, dan umat pada umumnya, akan terbentuk rasa sayang kita atau rasa kepedulian kita untuk mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya. Khususnya kalau misalkan sekarang untuk menghafalnya, seperti itu. Oke, jadi step by step ya, step by step. Sekarang you are primary students menghafal. Betul. Ya, insya Allah kalau sudah hafal, nanti kedepannya juga bisa mengamalkannya. Ya, oke. Dan tadi munakosah juga penting ya. Munakosah juga penting. Motivasi bagi siswa-siswi kita agar tetap semangat dalam menghafalkan Al-Quran. Dan sebentar lagi munakosah di tahap kedua ya. Bulan April sekarang. Akan dilaksanakan di bulan April. So students just prepare yourself and keep your spirit at memorizing the Quran. Okay, Mr. Nizar, thank you for your answers. And students, as I have mentioned before, it will not only us, me and Mr. Nizar and previously Mr. Agung, who have involved at this podcast. We also have the section which is called as the HIS Primary Students Talent. Wow. Yeah. So on this occasion, later, you are going to see the talent of not only one, but 2 of our students. Yeah. Shalika from Primary 4 and also Audi. Yeah. Who will show their talent at cooking. Wow. Ya, Mr. Nizar suka masak? Kalau makan suka. Kalau masaknya. Oke, jadi kita akan lihat video dari 2 orang siswa kita, yakni Shalika dan Audi, yang mengisi mengisi kegiatannya di rumah dengan memasak. Oke, for Shalika and Audi, the time is yours. all-purpose flour. Next, add room temperature milk. Add 1 tablespoon of sugar. Next, add pinch of salt. Add 3 large room temperature eggs. Last but not least, we're using vanilla extract. Turn on the blender and blend for about 1 minute. Put butter in skillet pan. Melt butter in the oven.
Turn off the blender. Now add all your batter into the skillet pan. Preheat the oven in 220 Celsius degrees. Make sure you use oven mitts. Bake the pancake about 25 minutes until it's brown and puff. So, let's take a look. You did it! Dust with powdered sugar. You can also serve with jam or honey. And also, we love to top this with fresh fruit and ice cream. Ta-da! Friends, cooking is a fun activity, especially now when we are in the pandemic. We need to find an interesting activity, and we think that cooking is one of them. Enjoy your time, friends! Bye! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so students and audiences, that is the talent of Shelika and Audi. Let us give applause for Shelika and also Audi who have shown their talent at cooking. That is amazing. Yeah. Okay, so dear students, parents, and also teachers, audiences, I hope that all of you will always watch our this pod, our podcast, because at every episode we will show you the talent of our students. So later we will show another talent of our students. So just stand by and keep watching our podcast. Okay, so by watching that video, Mr. Nizar, about the students' activities, especially during this pandemic, when they cannot play with their friends. For example, Mr. Nizar, in your opinion, what are the useful activities that the students can do during this pandemic? Okay, in my opinion, the useful activities that the students can do during pandemic is they do the favorite activities, their own favorite activities, such as physical training, riding bicycle, and also like Audi and Shelika do is cooking, right? So by doing the favorite activities, hopefully we can increase our immune, and if our immune is increasing, of course we will be healthy. That's all. And hopefully we are always having that great immune in our body. And besides that, Mr. Nizar, in your opinion, what kind of goodness that the students can do during this activity? Wow, actually there are a lot of goodness that the students can do during activities, as we know that we cannot get out because of the pandemic, so we can do it at home. Firstly, perform salat, read Al-Quran, memorize Al-Quran, help parents, and do the useful things. Why I put performing salat is the first point, because by performing salat, it will make your character good. As we know that as-salatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat prepare ourselves to do immoral thing. If our behavior is good because we perform salat well, hopefully it will give good impact to the environment. That's all. Alright, thank you so much, Mr. Nizar. So we have been together for more than 30 minutes. Wow! Wow, the time flies so fast. So I would like to thank to you again, Mr. Nizar, for coming to this
historical podcast ya, because it is our first episode. So thank you so much. Let us give applause for Mr. Nizar. Yeah. And for all of you who are watching our podcast, hopefully you can get any lesson from our conversation, and you are willing to watch another episode of our podcast. So I think we should pause our today's podcast. So thank you so much one more time for all of you who spent your time for watching this podcast. And for the winner of the previous quiz, Mr. Nizar, it will be announced as soon as possible. Yeah, we will announce it down here at the comment sections delivered by the official YouTube account of our school. Okay. Thank you so much one more time for watching our first podcast. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.